Cher Norma Jean, bonjour. 50 ans déjà. Je ne sais trop où tu es, mais le sais-tu toi-même? Certains disent le paradis, un nirvana ou bien d'autres mots encore pour décrire ce que l'on nomme l'après-vie, si seulement après il y a. Peu importe. À l'approche d'un anniversaire de mort, comme le font les vivants, pour se rassurer et se donner bonne conscience, on pense et on reparle de ceux qui nous ont quittés pour cet ailleurs hypothétique. Tu observeras d'ailleurs, comme je le fais, que ceux qui ne sont plus sont désormais auréolés de toutes les qualités qu'on leur refusait lorsqu'ils étaient pleins de vie. Toi, tu es même devenue merveilleuse. La meilleure de toutes. Un des multiples paradoxes des vivants, c'est d'encenser ce qu'ils ont détruit. Et en cela, tu n'échappes pas à la règle. Tu es parti il y a 50 ans, dans de troubles circonstances dont tu as emporté le vrai secret. À cette occasion, je voudrais surtout m'adresser à toi, Norma Jean, cette fille simple qui, au gré de ses rêves d'enfant puis de femme mariée à la va-vite, travaillant dans l'aviation, aspirait à une belle carrière d'artiste juste pour vivre son talent, naissant, se réaliser, exister. De toi, bon, tu me permets cette familiarité, mais j'aurais pu être ton fils. On connaît surtout la people, l'autre femme. Vitrine médiatique, fabriquée, exploitée et consommée à outrance pour des raisons cupides ou libidinales, voire les deux, enfin raisons douteuses qui s'éloignent de toi, de ta vision initiale. Tu es devenue prisonnière de ta grande beauté. Jolie blonde, trop belle, trop troublante, force érotique. Ton magnétisme, ton charme ne pouvaient inspirer que des passions, voire des jalousies violentes souvent, qui faisaient de Norma Jean cette femme objet dans laquelle tu t'es enivré puis sans doute perdu. Alors que j'ébauchais mes premiers sourires à la vie, tu avais déjà 22 ans. Depuis plus d'un an, tu avais troqué successivement les vêtements de l'usine d'aviation, ceux de rêve et de feu du mannequinat pour ceux des rôles de l'actrice blonde. Bagarre pour une blonde! Ce sera ton premier pas dans cette carrière. Un titre! Schématisons à lui seul ta vie de paillettes qui traçait déjà ton funeste destin. Je balbutiais à peine à la vie que tu étais déjà reine de musical. Ta carrière s'envolait, étincelée de 1000 étoiles. Quelques soucis de trésorerie, qui n'en connaît pas, t'amenaient à poser dans ton plus beau décor, ton corps. En cela, tu étais déjà précurseuresse, problème de féminité, car au XXIe siècle, poser nu dans les calendriers est devenu commun. Tout le monde, ou presque, le fait, quelle que soit sa plastique, ce qui souvent est d'un goût douteux. Bon, bien sûr,
La pudibonderie ambiante de ton pays, adossée à une légion de mâles hypocrites en rut, s'est levée haut et fort contre ces photos attentatoires à leurs pulsions cachées. Les mêmes, par ailleurs, bailleurs, consentants et dépravés devant des photos sanguinaires et sinistres de guerres lointaines qui les laissaient cyniquement de marbre. Paradoxe, toujours. Revers heureux de cette vindicte bigote, ces photos de ta perfection corporelle furent ton accélérateur de carrière, ton ascenseur social, dirait-on aujourd'hui. Le pouvoir de ta beauté naturelle additionné à ta gloire de lumière attire et attise les hommes. Bientôt, les hommes de pouvoir se déchirèrent pour s'afficher avec toi, posséder ton sourire, puis ton corps, mais sans doute jamais ton âme. Si les hommes vous épousent pour votre beauté, vous, les femmes, avez le droit de nous épouser pour notre argent dans... Comment épouser un millionnaire? Mais toi, qui avais notoriété et prospérité, tu étais au-dessus de tout ça, et pourtant tu fus le jouet, leur jouet, incomprise. Pourquoi? Mystère. Derrière Marie, affichée, partout, adulée, enviée, il y avait dans l'ombre Norma Jean, celle qui, sans le savoir peut-être, à travers tous ces hommes, cherchait l'artisan de ses gènes, celui qui depuis toujours lui manquait, son père, le vrai. Recherche tristement chimérique. Lassé, tu t'es réfugié dans les paradis artificiels, imaginant que la vraie réalité, c'était le rêve. Dommage. Bien dommage pour toi, pour l'art. Tu aurais pu faire tant encore. Peut-être du théâtre. J'aurais tant aimé te voir jouer. La vie était ton prince, tu étais sa danseuse incomprise, drôle de gâchis. Je vais retirer ma plume, te laisser à ton éternité. Promis. Comme les autres, si je suis encore là, je reviendrai pour les 100 ans de ton départ.